tangis anakndu si nterem. Peberkat Kam sirang lanai bo jumpa ku ja e kuaduken. Senang nai Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen bentar, uis si sada rupa, uis persirangen Kam. Bage Bapa, pinter ma dalanndu ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami kerina anak-anakndu. Ula ermanak-manak, ula kam perciak, sirang dage kita Bapa, sirang Bapa mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e Bapa, bujur Bapa, selamat malam. Enggo seh me paksana, oh Bapa, ai me lolo kita sirang. Serko tangis anakndu si nterem e, peberkat Kam sirang lanai bo jumpa ku ja e kuaduken. Sedak nai Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen bentar, uis si sada rupa, uis persirangen Kam. Baba kam pe tandai, sehken kehamaten man kalimbubu ras puangta, ya. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas nandangi kusundutna matawari enda Tarigan mergana, kalimbubu kami, Bulang Apian Tarigan kembali ku Dibata. Enggo tampak kerina kalimbubunta si mada dareh peragin-agin mergana. La ketadingen kalimbubu bena kalimbubu tua. Rikut ras kerina kalimbubu si perdemui i bas kam Tarigan mergana kerina. Adi sekalenda impal enggo me kam kerina, kami kerina tenan sora. Uga nge nanin kami nandangi kalimbubunta ras puang. I bas penanahkenndu bas pudun si la ertenah enda impal. Kam ras permenndu e, ras Tarigan mergana si tadingi rumah. Kamlah terbeluh ngalo-ngalo kalimbubunta kerina. Bage nge nini man kami anak berundu. Dage-dage kalimbubu puang kami Perangin-angin mergana si mada dareh kalimbubu tua ras bena. La ketadingen kalimbubu si perdemui. I bas tenah si la erpudun nandangi kam kerina kalimbubu. Tuhu nget-nget kam kerina kerna kalawesen impal kami Tarigan mergana. I bas si enda tuhu getem kal pusuh kami kerina, terlebih kalimbubu kami Tarigan mergana. Kam pe tuhu bage kang, darehndu kap setengah bas Tarigan mergana enda. Amin bage gia, i bas paksa enda me kita dalanna siapul-apulen, siajar-ajaren, gelah aminna gia kelawesen kalimbubu kami Tarigan mergana. La pagi teridah penanda-nandan Tarigan mergana lebe rumah. Ieteh permen kami si dilaki si diberu lah pagi erbahan mehuli nandangi kam, kalimbubu puang kami Perangin-angin mergana. Age ngarap kami bahanndu kata pedah totondu i bas paksa enda guna ngapuli kalimbubu kami Tarigan mergana, terlebih-lebih permen kami si empat ras turangku beru Saribu. Bage man bandu endesken kami corong enda, apai kam si ngalokenta, dialokenndu. Jadi, enggo seh bas kami Kembaren mergana, man bandu anak beru kami Tambar Malem. Rentes dulu be dalin e, gelah mesai pesalang bas kami nari. Deh. Bujur kalimbubu kami. Pertama lebe kita mengucap syukur kepada Tuhan karena kita dapat berkumpul di tempat ini atas kepergian bere-bere kami. Semalam memang, nakku, Mauna sangat terkejut. Kau nelepon, aku masih di kereta api. Enggak, belum kudengar, tapi chatan aja kita, enggak kudengar, kubilang. Terus kau chat kan, enggak ada lagi kelandu, Mauna, kubilang. Terkejut kali aku, nakku. Entah sama siapa lagi akan tinggal. Asal apa masalah di rumah itu sama kalian aku mengadu. Nggak pernah dia nggak datang menemui kami. Ini nanti nggak ada lagi dipijaknya ruang kita. Ada yang dua lagi itu belum rumah tangga. Cepat kali kita ditinggalkannya. Belum selesai tugasnya, udah pergi. Udah, Nak. Tambah sehat kam, nakku, ya. Jangan berlarut-larut terus pikiranndu apa. Memang karena kekuatanndu kam nggak itu, nggak mampu. Tapi bersandarlah sama Tuhan. Berdoa kam selalu, ya, nakku. Banyaknya ini, berapa, empat lagi ini kempu ini, ya. Kalian pun, nakku, memang kami tahu kalian sangat baik sama mama, sama bapak selama ini. Tapi karena bapak sudah nggak ada, Tolonglah kalian perhatikan kalian mama, anakku, ya. Kami yang paling besar ya, anakku, ya. Ya, apa? Kasih kalianlah gimana dia biar apa. Kam pun ya, kam paling besar, anakku. Ya. Di sini ya kam sama mama di rumah kan? Iya. Pada saat ini dulu, nggak usah dulu ke mana-mana. Tahulah mama ini kan selalu nggak pernah jauhan sama bapak kan, selalu sama ke sana. Terus kemarin pun nampaknya kalian mau bakar-bakar, besoknya udah datang berita seperti itu. Tapi begitulah, mungkin itulah terbaik. Rasa Tuhan, bukan nggak apa, kemarin mana sakit di rumah sakit kan, enggaknya pergi. Ini udah sehat, di situ dia pergi. Itulah yang terbaik, kata Tuhan. Jujur, ya. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate. Melala sikataken bujur man Tuhan sebab enggo itarak-arakna alu la lit kai pe abatna. Anakku, turang nina, adi enggo lawes bapandu e, nakku, ula pagi kam rubat-rubat tadingkenna. Ula sipanjang-panjuten erturang, nakku. Kelengi pagi nandendu e. Situhuna da kam ceda kal ukurndu, nakku, kami pe kalimbubundu suk kal cedana ukur kami. Ojo nigua ningku turang mamine. La kungasup natap anakndu e, nakku. Bage mami ude. Itatap kerina kempundu e ras anakndu e. Em pagi olih-olihi ku taneh Medan e. Bage nge barang nindu, Bapa. Anakku, mindo kal aku, la pagi lolah nandendu e, turang ninina. Ula pagi pediatndu jegong nandendu e, beru Saribu e. Bapa ninina. Ngendong kal pagi bapandu nana, tap turang ninina. Lilo ngal nandendu e, anakku. Jadi, turang mamina, enggo urak suruh-suruhen kami Perangin-angin mergana, turang ninina. Bagem kaka nande nganca. Enggo me malem atendu nande Ribu. Enggo jumpa kam ras kempundu e. Nande, nande, nande Ribu. Bapa, Bapa Ria. Enggo ersada kena arah beberenca turang si nguda. Em keleng-kelengi kemputa arah beberenca, nindu turang. Bagem anakku, ula pagi luar senina reta. Adi sitik nge la tengteng anakku, la pegendong bapa. Kena pe bage. Kempuni nina kita luar anakku. Maka malem kena. Ribu kena lelaki nda, nandeku nande. Bagiken kataku e, turang ninina. Bagiken cakapku, anakku. Ula sitongkang turang. Ula sitongkang nande. Turang ninina, maka malem kena kerina tabanku. Anakku. Uga ningku. Turang mamina. Anakku, lanai pe age pengolih mami nindu, nakku. Lanai pe kuruh ku rumahndu mami uda nindu nge turang mamina. Kempundu e pagi moling-oling mami uda. Ia pagi ngolingi kam nindu nge turang mamina. Anakku, anakku. Ula pagi tertulih-tulih mami uda, nindu nge turang mamina. Perpulungen si mehamat, perpulungen riluh-riluh dingen erceda ate. Bas kita erceda ate enda pe, anak beru kami Tarigan mergana. Patut denga kita bujur ngataken man Tuhan. Banci denga kita pulung tedis i jenda kerinana. E maka erkite-kiteken anakndu, seninandu kam senina. Bas wari si rebih enggo ngomah padan. Enggo seh janjina arah Tuhan. E maka bas wari enda enggo pulung kita sangkepndu nggeluh Tarigan mergana kerina. Bekas ertenah Joni, anakku bere-bere mamana. Enggo ngadi aku reh ku taneh Kuta Buloh ndai. Enggo ngadi kam kusiar-siar Tambar Malem mergana enda kerina nindu nakku bere-bere mamana. Joni Melengas. La teh kami lit beritandu sakit nakku. Beritandu sirang kita la erbeteh. Tenah la erpudun enda. Adi ko kuta kita berkat. Bage me nari mamindu e nakku. Tapi bage nam kepeken. Inget-ingetlah laguku si mehuli e. Inget pagi rupangku e mama, mami, cilih nindu nakku. Jadi bagem, anakku nanda, lawes bapandu nakku nadingken kita. Kempu nina, kam jadi bapa bas jabu. Amin age bawang ndai sentua. Tapi gundari kam me bapa bas jabu e nakku. Kam me penungkunen. Bagem kempu nina beru Tarigan. Ja pagi lolah nande-nande nakku. Ula pagi kam la meloh nami-namisa. Bagem Peri kempu nina. Jenda nari ertoto kam man Dibata, maka erbukulah ukurndu nakku, sebab menurut umur, enggo seh umurndu erjabu. E maka kami kalimbubundu kerinana, ertoto kami, maka erbuku ukurndu, maka apai pagi surandu jadi temanndu arih, ngayu Dibata kami paku. Enda pagi mentatangken kami arah pudi kalimbubundu, uga pagi maka tengteng, uga maka payo bas perjabunndu e. La pagi ban kami latih kap nande nakku. Jadi bagendam, anakku, ula ndekah sanga andong. Guaban enggo seh janji bapandu ras Dibata, nakku. Ia la lit alamina si mesui. La lit atena kita nembeh. Kubalah perdalanku, bagem nina ukurna, em ka seh janji Dibata, lanai terelokken, la sempat dat tambar si mesinteng. Jadi bagem, anakku Joni bere-bere mamana, bas kerabun wari e kari, taruhken kami ka ku ingan pengadi-ngadinndu. Enggo pulung kami sangkepndu nggeluh bekasndu ertenah, nakku. Enda tenahku pengkabis-kabisen, enda pengkeri-kerin mama mami. Turangku, bage me nindu nakku. Tap ayongku sekali nari, lah ula pagi kam terlupa, bage me nindu nakku. Jadi bagena tek kata man kam Tarigan mergana, ajar-ajari anakndu e, ajar-ajari seninandu e, si tadingkenna nguda denga kerina. Enda me tek kata man bandu kam anak beru kami Tarigan mergana kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda, apai kita? Perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate, anak beru kami Tarigan mergana, bas wari si dua berngi, lawes kam ngadap ku Dibata impal. La lit berita sakit. Enggo wabah kam nadingken kami. Abang Bapa Peri, si melias erkalimbubu. Uga ningku man bere-bere kami e kerina impal. Adi kam enggo wabah, lalai bo pagi aku ku taneh ujung deleng ndai bage nindu, Abang. Ula lai arapkenndu aku ku taneh ujung deleng bage nindu. Enggo bage bere-bere mamana. Kam me sabar bapandu nakku. Kam me pagi sabar bapandu ngulih-ulihi kami kerina kalimbubundu. Enggo bage bere mamana. Kam si dilaki si diberu. Gia enggo lawes bapandu nakku. Kam me pagi galah kenang kami, kam sabar bapandu. Kam anak sintua nakku Peri. Gia kam lenga ncabuken bana nakku. Kam me pindu e ras turangndu e nakku. Ersadalah man arihndu. Sada pemindon kami nakku. Kelengi nandendu e nakku. Bage me ning kami. Jadi bage me Abang Bapa Peri. Ndabuh-ndabuh matawari taruhken kami kam ku inganndu si rasa lalap. Ula percial, Abang. Masu-masulah pertendinndu. Sehat-sehat kami kerina ras bere-bere mama dara turang beru Saribu e. Bekas penadingkenndu. Jadi aku pe labo ngena ngerana nterem kami, penganci kami erbelas. Perpulungen si mehamat, perpulungen si riluh-iluh. I jenda bujur sikataken man Dibata sebab berekenNa denga kesehaten man banta kerina. E makana i jenda erbelas kami beru Saribu. Enggo gia lawes turangku e, beru Saribu. Beluh pagi ngajarken turang mamine. Gia enggo lawes. turangku e nimbak mamakndu e, nakku. Kam pagi sabar turangku, bapandu Peri anak sintua. Nande tigan mamina teku mekuah. Siajar-ajaren kam pagi ngkelengi beru Saribu e, nakku. Ula katandu meringes nande tigan mamina. Aku enggo kunanami beru Tarigan mamina. E maka kubeluh ngerana, nakku. Bagem kata kami, kalimbubundu, suhlah kari turangku ku rumah Bapa i Surga, bujur. Bujur ninta man Dibata, i bas kerdebun wari enda mancin nge ka kita pulung, i bas kita bas ceda ate. I bas dua wari si lewat, reh bolang bapa e gia ku rumah. Lanai lit anak berundu nina. I bas enda sengget kami. I bas enda, abang, si mekacar ja kal pe kita jumpa idahndu kel aku rusur. Mungkin enda lanai bo pagi kita jumpa i ja pe. Bas enda kaka, kam pe sabar-sabar kam i bas kelawesen abang. Tuhu-tuhu kita kerina kebenen i bas kelawesenna. Bage ka pe bebere kami, kam pe sabar ka kam i bas enda kerina. Ia enggo man Dibata inganna si mehuli. Jadi bage menca bas aku nari, apai ka kita nambahisa? Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas nusur-nusur matawari enda, kita lit tetap sehat i bas pengarak-ngarakna. Jenda ngerana aku man kaka, Nande Ribu. Tuhu-tuhu sengget kita kerina i bas kelawesen turangku. I ja i bas bulan sada kami terakhir ngerana rumahta, kaka. Maka sinuri-nuriken penakitna me turangku e ras turangndu Yaning Mas. Jadi dua berngi sengget kal kami megi berita turangku e lawes ngadap ndahi Dibata. E maka man kam Nande Ribu, sehat kam, kaka. Balang-balangi rukur e, nande pengurun kami kerina edandu. Bage pe man kam bebere kami si empat. Ula rubat-rubat, nakku. Kelengi mama e. Ulih-ulihi mama e ku rumahna, nakku. Khusus aku ngerana man Peri. Peri turang mamina. Adi gelgel e bagi si kurang ngekap kami pengolih-ngolihndu kerina ku taneh Arimas, anakku. Jadi reh ma ning kami ras mamandu bage kin adi erdahin kerina beberenta. Lanai bo ia sempat nungkirken kita ku Arimas nina mamandu e turang mamina. Maka jenda nari kulap enakku. Kam pagi ngolih-ngolih kami ku taneh Arimas ndai turang mamina. Maka ajar-ajari kami kam pagi ndahi kulup bubu. Ntah tanoh perbesi, tanjung gunung perbulan, petarum ndai anakku, anakku kerina. Megogo ate kami la tandaindu kalimbubunta kalak Kembaren e anakku bage terem. Naba bere mamina. Nande Tigan si dua. Si Mburi ras si Arimas. Uga nge ningku ngerana Nande Ribu. Engko nenahkenca kalimbubunta kalak Kembaren e bage me nina bas nipi nande. Pigan. E maka jenda nari kula be nande Tigan. Ajar-ajari bebere mami e kerina nande Tigan si dua. Yah, sitik enggo ya. Ola kari. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan. Walau gia i bas wari enda iluh i bas mata anak beru kami, Tarigan mergana, enggo lebe ndilo Dibata. Si peduaken si nihamati kami, si hormati kami, kalimbubu kami, Kembaren mergana. Sada pe kam la ndobah kalimbubu kami. Ndai enggo ngerana impal kami, man bere-bere kami empatna. Tandai-tandaindu kalimbubunta Kembaren e nina. Mungkin banci saja bere-bere kami la tandaisa kam kalimbubu kami. E maka bas wari enda pe ieteh kami, maka bere-bere kami empatna. Kari ngerana kam kalimbubu kami, gelah kari teh bere-bere kami lit puang kalimbubuna, Kembaren mergana kalimbubu kami. Bagem kalimbubu kami, ngerana kam kari mereken kata pegegeh man turang kami, beru si bere-bere mamana Tarigan mergana kerina Tarigan. Turang beru Tambar Malem. Ieteh kami megogo kap ndu turang. I bas kelawesen impal kami Tarigan mergana. Memang lit empat bere-bere kami je, turang. Adi kataken mengelngel kam kap ndu si mengelngel piga puluh tahun kam ras impal kami. Rong kam tapak kam seh ku japa pe, turang. Labo pernah mengkisat impal kami Tarigan mergana. Dage kerja-kerja man kami Tambar Malem mergana ras kalimbubunta Kembaren mergana. I bas wari enda turang lawes me impal kami Tarigan mergana. Kuinganna si pertama, pagi reh Tuhan angkatna ia ku surga. Bage me anakku bere-bere mamana empatna kam. Guna melala ngerana mamindu ras mamandu nakku. Aku mamandu tandaindu uga pe kuakap. Seringi kami kerina ujung dalan Kuta Male, Ari Emas Jenabun, ras Lori kai kerina, seri kerina. Tambar Malem mergana dage kerina nakku. Tanda-tandaindu kami mamandu mamindu nakku. Enggo gia lawes bapandu e. Kam anak sentua beli. Langa gia kam erjabu nakku. Dibata pagi si mereken temanndu si sentudu ras pedah Dibata. Ate kami min nakku beru Saribu buatndu. Enda pe sura-sura kami nakku. Melala ge kam beru Sarawi lau masalah. Tapi la peratianta jadi, nakku, peratian Dibata. E maka apai pe pagebatndu, enggo iakap kami beru Saribu, nakku. Jadi bagem, nakku, bere-bere mamana turang beru Saribu. Ndai nina mamindu ras mamandu, ulih-ulihku so nandindu e nina. Ulih-ulihna kola sempat terlolah-lolah turang kami beru Saribu e. Turang beru Saribu enggo empat je kempunta. E saja usur tami-tamindu. Mudah-mudahen nese-nese sitik ia pagi i bas kelawesen kalimbubu anak beru kami Tarigan mergana. Jadi bagem turang beru Saribu, la kugedang ngerana. Ateku min nana pedah ndabuh iluhta. Ndai nari enggo ndabuh iluh kerina, nakku, bere-bere mamana ras turang beru Saribu. Iakap kami, enggo nina Dibata, enggo dung, enggo selesai impal kami Tarigan mergana. Ngadap ia ku Dibata. Kita si tading gundari, sikeleng-kelengken kita kerina bere-bere mamandu. Lit je nandendu, turang kami beru Saribu, keleng ia. Ola sempat ia terlolah-lolah, nakku. Ulih-ulih ia, bagi kata mamindu ndai. Jadi bagem, nakku, bere-bere mamana ras kempu-kempu kami sitik denga kerina. Memang sengget kami bas kelakuan impal kami. Tapi bagem, enggo peratian Dibata si jadi. Bagem, la kugedang ngerana, nakku. Turang beru Saribu, sitaruhken kari impal kami ku inganna si sementara. Ersadalah arindu, nakku, empat kam. Dua turangndu bere-bere mamana. Empat kam tadingken impal kami enda. Ningku ndai, kuulih-ulihi gia. Ola pagi ban sedih turang kami beru Saribu e, nakku. Ulih-ulihi ia. Bagem kuakap ngenca ku ngerana, karna pada kugedang ngerana, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, si gejapken aminna kita paksa riluh-iluh pe bagenda, iberena denga gegeh nandangi kita guna siapul-apulen i bas balai kutanta enda. Si pertama lebe bujur kataken kami man kam kerina kalimbubu kami Kembaren mergana, enggo pesehndu corong enda guna melasken kata pegegeh nandangi anak berunta Tarigan mergana. Jenari melala kal ndai kekurangen-kekurangen kami, bage pe kekurangen sembuyak kami Tambar Malem, kami me sepemerenna pe ikut la beluh. I ja ndai i bas penulurken isapen pe tuhu-tuhu bas pengalo-ngalo pe melala kal kekurangen kami man kam kerina kalimbubu kami Kembaren mergana. Je seh kari panggong, erbelas kam ajarindu kami, bage pe anak beruta Tarigan mergana. Jadi, enggo seh panggong nandangi kami, turangndu sepameren. I ja i bas wari si dua berngi, ieteh kami, silih kami, enggo lebe ngadep man Tuhan. Jenda erbelas kami kaka tua, nterem kami, turangndu sepameren. I bas kelawesen silih e kaka, erbeluh-beluh kam, i ja kari lolah-lolah nandendu e, kam nge si terbeluh menghibursa. Makana i bas kelawesen bapandu e, ula teridah kami kalimbubundu si la beluh. Nterem kami jenda kalimbubundu sepameren, erganci-ganci kami erbelas. Nde tambahindu. Aku pe ngerana sitik, aku, kami gelarna kalimbubu sepameren erkondangken kalimbubunta Kembaren mergana. Aku pe ngatakenca man bandu kaka, aminna gia enggo lawes turangku ndahi Dibata, kam tetap megegeh, pindo gegeh man Tuhan, ertoto kam maka cepat kam terapul, bage pe man bere-bere kami kerina. Apulindu mamakndu e nakku, ertoto kam, gelahna cepat kam terapul. Aku pe sibar bagenca ngerana bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si ikelengi Tuhan. Amin iluh i bas matanta, tetap sikataken bujur man Tuhan. I ja i bas dabuh-dabuhna matawari enda, tetap iberena gegeh man banta, guna banci pe pehagaken dingen petunggungken peradaten perdalanen turangku lit i bas mehuli. Bibi beru Saribu, ndai enggo ialoken kami morah-morah si ituaken nandangi kami kalimbubu. Bibi, ngarak-ngaraklah pertininndu, nandangi bebere kami ras pe kaka beru Tambar Malem i bas kelawesen turangku Tarigan mergana, maka banci pe bebere kami ras kaka beru Tambar Malem dat kejuah-juahen. Maka bage kaka beru Tambar Malem, sabar kam, ngandung pe kam, ngandunglah bagi kalak Kristen, maka banci pe ceda atendu e, kelatihen ukurndu e, nese-nese sitik bagi embun erpagi-pagi. Tatap bere-bere kami, kaka, maka banci pe datkenndu gegeh si mbaru, guna banci ndalani wari-wari si reh enda. Bage pe nandangi bere-bere kami, nakku, ersada arihndu, guna ngkelengi kaka mamandu, maka banci pe mama e sehat-sehat, guna ngarak-ngarak kam kerina, nakku. Maka arah si e pe banci kam ndatken ketuahen dingen keriahen ukur kelengi orang tua. Kami, nakku, enda mamandu ras mamindu. Kami me si ngalo ciken-ciken turangku bapandu. Nterem kami, nakku, lit i Mbambal Petarung, lit i Tanjung Gunung Lau Baleng, lit i Perbesi, ras lit pe i Medan enda, nakku. E maka jenda nari ku pudi bage kata mamindu ndai ari emas, nakku. Ulih-ulihi biringndu ku ari emas, maka banci pe iajar-ajarina kam, ituduh-tuduhina kerna kami kalimbubu. Jadi toto kami pe, nakku, ertambah-tambahna kesehatenndu i bas penadingen turangku, maka turangku pe ertoto kita ndatken ingan si sikapna i bas Kinirajan Surga, janah ertoto ka pe ia nandangi kam, maka banci ndatken keriahen ukur i bas kam ndalani wari-warindu. Kami pe kalimbubundu bagenda ngenca ngerana. Mungkin itambahi abang. Bujur kami sitik ambahenna, man bandu anak beru menteri kami, khususna bebere kami si empat, mungkin bagi kata si erlebe ndai, kami enda si tedis enda kuakap kurang penandaindu kami. Jadi, i bas tenah wari si nderbih i kuta Air Emas nari, ertelepon ku rumah kami tading i Medan, agi kami tading i Perbesi, e maka dat kami berita. Jadi, ning kami jenda labo lit si terlambat man bandu khusus bebere kami. Amin gia impal kami Tarigan mergana enggo leben lawes nadingken kita. Tandai-tandaindu kami, mamandu, mamindu. Adi la tandaindu denga erpersukuten kam arah biringndu si Ari Emas, kuga kin situhuna ise kin kami enda, gelah datndu pagi gua terombo i bas kita nggeluhken kegeluhen i bas doni enda. Jadi adi bas perpedalanen impal kami bapandu Tarigan mergana, ertoto kami kalimbubundu, seh ia ku rumah Bapa, sebab enda me si mehulina kap Dibata i bas paksa enda. E maka ulanai kam tangis bebere kami ras turang kami beru Saribu, ertoto kami pedas kam terapul. Enda me kuakap tambahen bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur lebe sikataken man Tuhan, berena kesempaten bas minggu enda. Maka kami jenda ngerana bas gelar kalimbubu tah pe puang bage me ia. E maka jenda tujuken kami man turang kami Beribu. Jenda ma enggo tehndu aku Beribu, ola kam nari tangis, pesehat-sehat man bandu, ula kam lolah-lolah, sada kam terem nge kita enda. E maka adi ja pagi la kerindu, reh kam ku rumahta. Ma bage, Ribu? E maka jenda tujuken kami man anak bebere kami, Pigi. Bebere kami si Peri, enda anak sintua ko, enda la kusilap. Enda nako bebere kami enda mulai pagi nari si kudungenna, kam jadi bapa nande tetap nande. Maka kelengi kamlah turang kami enda, ja pagi ia lolah-lolah, mislah tegorndu, sep ukurna labo nge puas ukurna adi la denga-denga seh saip guna. E maka bage pe man anak kami si bebere kami si diberu. Enda pe kam kang enda perdiatekenca kerna perpan bere Ribu. E maka ola kam lolah-lolah sungkunndu. Enggo kam man Ribu, bagen kal kai gelah seh kalak kam mesumbu meneng orang tua. E maka man bandu kam silih kami. Em kap si nehken padan wari si sendah, memang kami kerina sengget nge kami labo kap berak nge deng si ngatakenca la sengget. Sabap kami sada perpulungen ras silih enda. Ia pe Setun, kami pe Setun. E maka adi pulung kin ndai, ndai pulung Setun. E maka sekali enda silih tading kam bas perpulungen Setun. E maka sehat-sehat kam tadingken silih enda, mejuah-juah kita kerina. Amin. Iya, tetap sikataken bujur man Tuhan, gia ilu i bas mata, bekas pengarak-ngarakna, bage pe pengkelengina kita kerina, banci denga kita pulung i tengah-tengah jambur, guna ndungi peradaten Kila Tarigan mergana. Perlebe ras sentabi kami, nandangi kam kila kami Barus mergana. Paksa si enda kila cinder kami jenda. Bage gendangna bage ka endeken i bas wari si sendah. Man kam, bibi kami, beru Saribu, sehat kam, bibi, bekas penadingken Kila Tarigan mergana. Ula ndekahsa terlolah-lolah, tatap bere-bere kami si enggo lit i tengah-tengah jabundu, bage pe man kam turangku kami, ras kakak kami, kam si empat, anak bengkila i tengah-tengah jabu Tarigan mergana, persada arihndu, gia getem akapndu genduari, lanai erbapa, getemen nge akap nande Ribu e, lanai lit temanna arih-arih. Jadi kam si empat jadi sambar temban bibi arih-arih tengah-tengah rumah guna ngarihken si mehuli. Ersada arihndu gelah malem ate bibi nande Ribu enda bekas penadingken Kila Tarigan mergana enda. Sehat-sehat kena jenda nari ku lebe wari, sangap i bas pendahin, janah man kila kami pe, selamat jalan kila, seh kam ku taneh Dibata tadingken tuah sangapndu tengah-tengah jabu, segelah sehat-sehat kerina, bibi nande Ribu, turangku kami, kakak kami, ras bage pe kerina bere-bere kami. Enda kata i bas kami, ciberem bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen iluh bas mata, ngataken bujur denga kita bas paksa enda, amin enggo pe melawen. Enda kaka, amin lanai pe rumah turangku kaka, ula kam Terlalu sedihsa, terlalu larutsa, Kaka. Anjar-anjari ertangkel, Kaka. Tatap bere-bere kami e kerina. Bage pe nakku kam bere-bere kami. Kelengindu mamakndu nakku. Ula pagi teridah turangku lanai rumah nakku. E maka bagem kaka, sabar-sabar kam, terbeluh kam kaka. Sabna kam nge pagi enggo nande, kam kang pagi bapa kaka. Nande Ribu, layas-layasi tangkelndu, Nande Ribu. E anakku, aku pe bage ngenca ngerana, bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen iluh i bas mata. I bas dua wari si lewat, iteh kami berita emkap, abang e enggo idilo Dibata, kami pe tersengget kerina, Kak Tua. Jadi, enggo me seh padan abang e. Kam pe, Kak, sehat-sehat bandu. Labo kai pe man tangkelen, gelah ula pagi teridah abang lanai rumah. Ras pe bebere kami, tabah kam ras pernindu kakak mamakndu e, gelah ia pe ula terolah-olah. Si barimca bas aku nari, apa itu nambahisa? Amin iluh i bas mata kita i bas Jogja, seh paksa enda i bas kelawesen bere-bere kami. Jadi, aku ngerana aku man bandu bere-bere kami Nande Ribu, sada ndai pedah mamandu. Kuta nari, tuhu kurang kesehatan mama nakku maka la banci aru, merincuh situhuna ndai aku jenda, sebab bebere kami enda, Tarigan mergana enda, setiap leng, la kakna puas adi la jumpa ras mamandu. Jadi, aku pe gelarna kupeseh enda kata mamandu jah nari. Jadi aku pe ngerana man bandu kempu kami kerina, enda me pagi dalan anakku, olih-olihindu kami kerina kalimbubundu ku taneh Ujung Deleng nakku sebagai sambar kela bapandu. Jadi kam pe Nande Ribu, jaga kesehatenndu nakku. Endesken kerina perbewenndu man Tuhan. Jadi aku pe bagenca beluh ngerana nakku si barem bujur. Perpulungen si erceda ate. Man turang kami ras bere-bere kami kerina, khususna keluarga besar Tarigan. Kami sengget nge kami megiken berita bas perlawes silih enda. Jadi, walaupun kami la nterem reh i Samosir nari, meriahlah ukurndu kerina. Memang kerina kami kade-kade emkap Siburian mergana mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya. Terutama man turang kami, em ia enggo janjindu alokenndu gundari. Nai sangana kam pasu-pasu bas gereja, la kam banci sirang, adi la sirang kematen. Padanndu ndai nge reh turang. Jadi kam harus siap menerima kenyataan. Toto kami, sehat-sehatlah kam ku pudi wari, gelah lit si ngarak-ngarak anakndu kerina ras kempundu. Bage kam man kam bere-bere kami kerina, baik si dilaki, baik si diberu. I bas perkelawesen silih enda, mindo kami ersadalah arihndu ku pudi wari. Terutama man bere-bere kami si langa erjabu. Mindo kami man Tuhan Dibata erkiteken toto kami, gelahna Tuhan si mereken jodohndu ku pudi wari, banci min sipetupa kerja, kerja meriah, ula erkiteken kerja bagenda. Jadi, secara khusus man silih kami, selamat jalan. Semogalah silih kami seh ku tangan kamuhen Dibata. Sehat-sehat kerina keluarga si tadingkenndu, terlebih kempundu mbaru denga lahir. E maka la banci ikut je anak kami, em kap permenndu si nguda. Jadi, man bere-bere kami kerina, itu adalah janji. Tidak bisa selamanya orang tua kita itu untuk mendampingi kita. Ada saatnya kita harus berpisah. Kita cuman kami sebagai hula-hula naposo, em kap kalimbubu si perdemui, Siburian mergana. Aku pe je ngerana, meriahlah ukurndu, ban la teh kalimbubundu e cakapta, em kap bahasa Karo. Jadi, mindo kami bas kam, Tuhanlah si mereken gegeh man kam kerina, ras kata pengapuli, gelahna ku pudi wari, bagi umpasa ni halak Toba namandok. Tebak ni Simalungun ma nina, parsobanan ni Simamora. Sae ma siak kamu Nalungun, alai ro ma tu pudi ni ari si las ni roha. Jadi erkiteken e kami Samosir nari, adi adat bagenda enggo icawir metuaken silih kami, lit nge ulos pesehen kami man kam, pupusna em kap anak si dilaki bai pe anak si diberu, bage ka pe khusus ku kempu, sada persadan. Jadi kam empat anak silih kami e, dua dilaki, dua diberu, enca sada kari persadan ku kempu ulos si man pesehaten kami. Jadi, sebelum kami nerahken ulos e, ban e nge adat bas kami Samosir nari. Jadi, meriahlah ukurndu, ula kari nindu masalah hargana, tapi bas adat e perlu nge tetap kutercidahken kami adat kami bas Samosir nari. Jadi sebelum kami ku je, kusehken man abang kami Siburian mergana si kuta nari. Hadir sekarang di sini untuk mengucapkan turut berduka cita. Jadi ini pertama kali saya kepada Ito, kami juga turut berduka cita, Ito, atas keberangkatan Lae pada saat ini. Sebenarnya kami pun ikut sedih. Baru hanya 2 hari yang lewat, kita masih enak-enak untuk bercerita dengan kelahiran paopu kita. Tapi Lae sudah terus berangkat, kami pun jadi bingung, tidak tahu bilang apa-apa. Hanya doa kamilah kepada Tuhan, kiranya Ito sehat-sehat, tetap kuat, ya, karena tinggal Ito aja yang menjadi tanggung jawab di dalam keluarga. Ya, semoga Tuhan menerima Lae ini di sisinya dan dibuat jadi penerima tahta kerajaan Tuhan. Jadi ini kepada hela kami yang utama dan hela, abangnya hela kami ini, inilah tiba saatnya bahwa kepada hela berdua sudah disampaikan tongkat kerajaan estafet yang dari bapak ke anak dan untuk yang selanjutnya nanti. Bahwa di sini semakin besar tanggung jawab dari kalian. Tanggung jawab di dalam hal adat istiadat, tanggung jawab di dalam hal keluarga, dan sebagainya. Ya, maka kepada Lae berdua, tolong ini, Ito ini harus dirawatlah sebaik mungkin, biar panjang umur. Ya, biar panjang umur, tetap bisa memberikan tanggung jawab juga di dalam keluarga. Jadi itulah pesan kami. Kemudian, kalau dulu Lae ini memberikan adat di keluarga kita semua, apa, baik Perangin-angin, Tarigan, dan sebagainya, maka itu sudah jatuh tanggung jawabnya kepada Lae berdua. Jadi utama kepada Hela. Tolong ini harus dirawat sebaik mungkin, karena kepada kalian sudah disampaikan tongkat daripada penerus adat istiadat itu. Jadi itu diteruskanlah, dan kemudian kepada ito kami berdua pun, jadi ini tolonglah dirawat ini mama, biar tetap sehat dan kita bisa nanti terus berjumpa dalam keadaan sehat. Ya, kalau doa kami, semoga Tuhan tetap melindungi kalian semua, dan untuk yang berikutnya Tuhan memberikan apanya, rezekinya kepada kita. Dan yang terakhir, kalaupun ini aja kami yang datang itu, sebenarnya semalam ke Muara, karena hanya kami sendiri yang di Samosir, ternyata ada adat juga di Muara yang sore ini juga harus dilangsungkan dan besoklah adatnya. Saya aturan ikut juga ke sana, tapi karena situasi ini saya hadir di sini, jadi saya tidak ikut lagi di sana. Jadi kalaupun ini aja kami yang datang itu, jadi moga-mogalah kedatangan kami ini menjadi penghibur buat itu. Kalaupun itu sebagai apa yang kami berikan, semogalah Tuhan memberikan rezeki kepada kita untuk di kemudian hari dan tetap kita dilindungi dalam keadaan sehat selalu. Kira-kira demikian, ya, terima kasih.